Martin sukses memenangi sprint MotoGP Series Australia, diikuti oleh Marc Marquez di posisi kedua dan Enea Bastianini di posisi ketiga. Sementara itu Pecco harus puas berada di posisi ke-4. Fabio Di Gia yang harusnya finish di posisi ke-5, harus rela turun ke posisi 7 karena melanggar batas aturan tekanan ban. Kerasa horor menimpa Vinales dan Marco Bezzecchi, mereka terlibat insiden tabrakan di tikungan pertama.